Welcome back to my channel. Today I will be singing a song which is in hymn. Naikat na mi pui apum kadai changai gula apologize. Ma teuda. Please bear with me. Naikat nai mi pui apum kadai changai gu. Hey. Ra xoa ye mi run na sab him chang gu de lei anui ta lei na salia ra xoa ye oi gum ze I have we pung gu ze sa tuy mây hey ninh sâm sa tuy mây he ra ma so ge hey ta da pui da nang kia dei re mik si te ram higa nang benai ngora ra swa ge mi run na sa him jang gu de lei anui ta lei na salia ra so ge ai gum ze I ha mui pung du ze wang sa pui mei hey ning sam sa dui mei he ra ma so ge na kan ya be wang pe ze I dau lu da hey ha ruing wa lo I sab si le ra swa ye mi run na sa him sang gu de lei anui ta lei ne salia ra swa ge ai gum ze I ha mui pung du ze wang sa tui mei hey ning sam sa tui mei he ra ma so ge le ro ma dui binya da janang le te chi se kla na please share this video and as much as you can please try to watch till the end of every video